siya ginapanawagan, ari kara nga kay Kibahang Janet Billones sa Pampango, Libacao, ug sa ana kara nga maginikanan nga kay Felizardo ug Lydia Billones, nga kung pwede nga pahi-side lang kay Kibahang Janet, nga kinahanglan imaw iya sa ana karon nga amo, iya kay Kibahang Evelyn Terazona, pakiuli lang, hay nagahueat eon ana karon nga amo, Kibahang Evelyn Terazona, kay Kibahang Janet Billones, naron sa Pampango, Libacao, kay Kibahang Felizardo ug Lydia Billones, sin-o man nagapamati, nakakilala kanda, paki-inform lang nga kinahanglan eon si Kibahang Janet Billones, iya ron sa ana nga amo, nga si Kibahang Evelyn Terazona. Ag aton lang, Kabombo Joy, ginapanawagan man sa mga iba ta amigo, kakilala ni Arnold Tesorero, imaw ron namatay ag anang lawas na iya makaron sa Mambugbanga, ag anang gubong August 27. Do anang, imaw ron namatay, Kabombo Joy, August 27, ag anang hubong hay sa September 11 eon. September 11, adlaw to nga Sabado. Alas 9 ro misa sa Banga Church, ag hubong, Banga Municipal Cemetery. So, si Arnold Tesorero it Mambugbanga hay namatay ka August 27, ag anang hubong September 11, alas 9 sa oras sa agahon. Mga Kabombo Joy, iba ta man ni Bernarda Berling Roque Tulis, imaw ron namatay ka August 28, ag anang lawas na iya sa Humarap, Banga, ug matag-ana ro anang hubong, gapanawagan ang anang pamilya. Kabombo Joy, aton lang gali ginapanawagan makaron do pamilya ku raya ba nga 61 years old iya, Kabombo Joy, nga natumba iya sa may Kalibo Public Market. 61 years old nga ano nga? Nga eaeaki. Nga eaeaki, oo. Ay. Nga natumba iya, mga Kabombo Joy, kato nga August 26, adlaw to nga Huwebes, mga alas 9 ro oras sa agahon. Dikara gid sa may Tikitan. It aton nga. Di ba, nakaron nga 61 anang edad? Mga rikaron, di ba, 61 to 65, rikaron nila. Wow, yun naman. 61. Basta magugang on. Pero rin, mga 60s. Mga 60s, oo. Ag imaw ra, Kabombo Joy, gindala sa aton nga Dr. Rafael S. Tumbucon Memorial Hospital, ag medyo ginsulod ag, mga Kabombo Joy, sa intensive care unit, ag imaw ra, Kabombo Joy, ginasugid ni makaron nga gakinahanglan gid ka ana karang pamilya, no, kung imaw ra 60s ana paedaron niya, eaeaki ra imaw, nakasuksok imaw ra short nga, Kabombo Joy, nga black, ano naman niya, t-shirt, ano kara nga, ano siya, sa chariko. Okay, Kibang Ani, madali eang, pwede, padayon naton ron ay, ibalik lang naton ay, medyo long distance na eh. Hello, good morning. Hello, good morning. May gina-greet ikaw? Oo. Sino ngani? Gina-greet sa birthday makaron si Chrissy Joy Brasinillo, nasa Linabuan Sur. At si... Sino ang pangagan? Sino ang pangagan? Trixie Joy. Trixie Joy, ano ngani? Brasinillo. Brasinillo.